Ahir zamanda doğan on binlerce yıldız var. Ama onlar Resulullah'ın semasında parlayan son yıldızlar. En önde o, Meydan Mahallesi'nin güzide abisi. Sabır timsali, fakir ama cömert. Merhamette en ileri, davanın azimli eri. Hatay'dan çıkmış güzel insan. Muhammed Enes'in babası. Fazilette en öncü. O Erhan Atıcı. Bir başka yiğit, fedakarlık abidesi. Mahallenin abisi. Muş ilinin fedaisi. Davanın en gür sesi. Cemaate güzel örnek. Dünyanın musibetlerine sabreden adam, maşallah fidan. Bir başka dava eri, yoksulluğun kalbini korkutamadığı kişi. Cömertlikte, mahallede yok ki onun eşi. Öfkede bir benzeri, Ömer'dir eşi. Davanın Adana'daki en gür sesi. Konuşunca hizaya gelir beşer. Susar sadece okununca salat. O ki mahallenin hocası Yakup Polat. Allah'ın derecesini yükselttiği kişi, sormayın bana, mütevazıdır, medyadır onun işi. Derdi tasası olsa da eksik olmaz yüzünden sadaka. Mahallemizde bir vefakar da odur, o da Hakan Sungur. Memleketi adından önce gelir. Künyesidir bu. Azmi özünden gelir. Metanet, sabır ve zafer. Devamlı mücadele eder. Bir görev verilse başım gözüm üstüne der. Orta öğretimin piri, Mardin'in gülü, küfre ve fitneye keskindir dili. Askerse asker, görevse görev ver. Herkes ona Mardinli Murat der. Bazen kardeş, bazen sırdaş. Malıyla bu davaya baş koyan bir yoldaş. İyi huylu, kalbi nurlu. Allah'ın infak eden bir kulu. Mahallenin direği, iktisattır yüreği. Cömert ve fedakar, o Mesud Akar. İman etmiş bir adam, günahı varsa da tövbesi çok olan, Allah'ın hediyesi Fatihe baba olan, tebessümü yüzünde imanı diri ve sağ, infak adamı İzzet Koca da. Uzun bir mücadele, ardından zafer, herkese nasip olmaz. O da bu davada bir nefer. Azmiyle, fedakarlığıyla bir gülse yeter. Güzel huylu bir adam. Mütevazı, güler yüzlü. Hem hoş sözlü. Onun kalbinde de bir kor yanar. İbn Mesud değilse de bizde de Bülent Ateş var. Sevdiğini Allah için seven, küfre dönmeyi zillet bilen, ihlasla gülen, hem cihad eden, kalbindeki imanı küfrü boğar. Cafer bin Tayyar gibi bizde de Yusuf Uçan var. Bataklıktan çıkmış bir gül, iman dairesinde hem gül hem bülbül. Öz yurdu ahiret, azmiyle eder gayret.
Adamlardan adam, beylerden bey, Selçuk Gürbey. İmanında sebat etti, gönlünde kederi bitti. Hem kardeş, hem yoldaş, güler yüzlü arkadaş. Şeref verdin, hoş geldin Murat Ateş. Genç yaşta kabul etti, ölsem de dönmem dedi. Ölçtü, biçti, sonra hesap etti. Hem zikri, hem fikriyle cihad etti. Her daim haddini bilir, Rabbinin makamına bakar. Sad bin Ebi Vakkas gibi bizde de Davud Akar var. Ahir zamanda doğan 10 binlerce yıldız var. Ama onlar Resulullah'ın semasında parlayan son yıldızlar.